Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Herbert, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagbasol ti kaayan ayat ko, kat idi agsubsubli kanyak, uray ay ayatak pailaeng, saan kon nga inawat. Buano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Herbert, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agyaman na iti tanangaklon mo kanya, Kang Maricho. Kamudyanan na, kayan ayat kamatlarangan. Kunaklakit din, no pang namnamaan nak iti awan. Kinunakmat ngamin nga aguray kalaang, kat adda mo uray mo. Manipod ita, tunggal agritera ka iti trabahom, sukunan ka. Okay, sikat makam mo. Total, saan matunay nga agad dayo ti building a pagtrab-trabahwam kan pagtrab-trabahwak? Kat uray minalam nga itulod kay Jabalayo. Okay lang kan. Una, adamat motor ko. Okay, uray makishera nga rod iti pangkrudong. Uray saanan, basit labanag dayta. Sigurado ka? Katuan, kasta ti panagayat ko kan ka. Congrats, Pards. Kamaudyanan na. Napasungbat mo matlangan ti babae apagpatpatayam. Una rod, Pards. Kunaklakit din, nawawan plano na amang sungbat kanyak. Agmay sa taon na nagar-arama kan kwa na. Kaasimot nga rod ni Clarice. Tapay. Amo ka, patay na patay kan kadayjay, Pards. Masaktan lakit di. Numaamuan na asinungbatan na kan ti ar-armam. Tila ibagbagamat, Pards. Amok apagayam lang ti pangibilbilangan na kanyak. Mamati ka kadi kanyak, Pards. Ket no namin ano na natiliwak ti panangkit-kita na ken ka? No agpaisuman dayta, pasensyalangan. Ngam ni Maricho ti ay ayatak. Sabagay, adda pa'y pag-asa ni Clarice. Tasaan kayo pa'y nagkasar kini Maricho? At nga ta, no si kalangan ti mangaram kan kwa na. Amok asaan nakakayat dayjay. Ta si kakit nga rod ti kursunada na. Sika talaga. Amangan no inton madamdama at damakangagkan ka. Kat idanon da kan kwa na. Amangan no guraan na ta dayjay. Puwera angaw, Pards. Saan mo't anarigat nga ayatin ni Clarice? Malaksi na napintas, nasingpat pa'y. Iso nga rod nga armamon. Dakla mamati akayat nak dayjay, Pards. Hi, Herbert. Agsasabay tayon kada RJ nga lunch. Kwa Clarice. Mangrumita, saan akong makigiddan kada kayo ka ni RJ nga lunch? Apay mat. Among kadi. Sinumbatan ako ni Maricho. Anya? Oh, apay anas daw ka. Saan ka kadi amaragsakan para kanyak? Maragsakan? Nga medyo adayo dito ti building a pagtabtrabahuan na. Apay nga agbannog ka pay laang amapan ag lunch iti ayan na. Kat ado mo ti panganan dito eh. Kaya't kung amin ang makasangot ti babae nga iayatag, Clarice. Ngam no ay ayatin nakakuma. Ison amis mon ti mangibaga asaan kan nga agbannog. Ibagpaga na, ngam siya klaan ti agpilit. Maawatam to tiriknak, into nadamutan kayan-ayat mo. Sige, sika nga ro ti makaam mo. Agan-anad kalatan iti kanayon a panagmut-motor mo. Agyaman na ka, Clarice. Talaga anasaya at kaagayam. Apay analadaw ka anagawid, anak ko. Madlaw ko akanayon meten analadaw ti isasangpet mo. At dangaminan kaayan-ayat ko, nanang. Iswa siyempre, pagrebengak nga itulod ijay balayda. Tapno masigurado ang makaawid ang nasayaat. Saan kumot nga iparit ang makiayan-ayat kan anak ko? Ang tidawdawatak laeng, pilyem tay babae nga amo nakamot nga ayaten. Tay babae, anasaya at ti kababalin na. Unanang,
Amok, nasingpot ni Maricho. Ket, di ka agdanag. Iyam amok to kada kayo. Alaman nga rod anak ko, taam-amwak man met ti kaayan-ayat mo. Maricho, okay ka dila nagpasyar tayo di balay? Kaya't da ka ama-ama mo da nanang tatang. Sige okay lang mat. Sige nga Rod, umay kasukunan din itong malam ije trabaho. Agsabay ta ama pa ije balay. Kalpasan na, itulod kan tumutlaan. Saan ka dian naungat ni nanang mo? Saan? Tagpadadaan na singpat kan tatang. Isuasan ka kumamadanagan. Sige, imbagam day ta. Wan ka di. Relax ka lang. Takadwanak mat. Nanang, tatang, isuti kayan ayat ko. Ni Maricho. Naimbag amalam yun, nana. Tata. Kastamot kan ka, balasang ka. Kastamot kan ka, balasang ko. Tinasayaat. Agsarsarita kayo pa'y laeng. Taalaag ti insaganak amerienda tayo. Tulungan kayo, nana. Tapno mabibiit. Satay to ang sasarita. Ala nga rod balasang ko. Umay ka, mapanta, ijay kusina. Anya ti makunayo iti kayan-ayat ko, nanang, tatang. Nasingpet met. Hanggang kayat ti panagbadbado na. Ay nanang, kasdiya talaga ti uso ita panawon. Wen ngem dito'y balay ti umayan nyo. Nagsuot kumamot iti presentable. Saan akas jay akas lamakit kita metten ti kararwana. Nanang, saan kayo lang ngamin anaruam iti kasdiya panagbadbado na? Saan nga ta nga ipaarit dagiti naganak na akas jay ti panagbadbado na? No saan aparitan dagiti naganak na? Sika ti mangibaga nga agbado anasayaat. Bayan nyo, nanang. Tay bagakan kwa na, abaliwan na ti panagbadbado na. Ti kurso na dak ti panagbadbado kan gargaraw na. Katay agnagan iti Clarice agayem mo, nga inimbitaram iti birthday. Pagayam ko lang day jay, nanang. Di pa'y iso ti inaram mo. Nanang, ni nga rod Maricho ti kayat ko. Tay saan anasayaat ti panagbadbado na ti kurso na dam? Da kayo mat, nanang. Talaga mo't impamaysa mo ni Maricho. Nalipatan na kami kini Clarice sa pagayam mo. Saan mo takasta, Pards? Nga maawatan dak ko ma. No saan ako na makigiddan kada kayo iti lunch. Amumat, adan kaya na yat ko. Uray sagpaminsan lang mat kuma kumuyog ka kada kami. Sige man langan. Ipakadakpay ka ni Maricho. Kasapulang ka di pay? Kasanon no sana nga umanugot? Umanugot day jay. Hello, mahal. Saanak pa'y lang ang makaumaitaan siya. Kaya't da kanumot ngamin ang makasangod da RJ kan Clarice. Isuda ngamin ti sigod akad kadwak no aglunch kami. Kat mailiw da kanyak. Katwan saan mat ngamin amasapol nga umay ka aglunch dito'y ayan ko. Makatipid ka pa'y iti krudo. Sika laang mat ngamin kinapilit. Nukas ta nga rod. Ayos laan kan ka. Nga oray dito'y akon nga aglunch. Wen ko nakmat tapno makatipid ka pa'y. Sige nga rod. Kat iti malam. Sukunan kan tulangan. Nasaysayaat pa'y. Sige nga rod. Kastapay. Bye. No kasta, mangdugi ita, kadwada kan ngag-lunch. Wan, nagtulag kami kan ni Maricho. Makatipidak tayo ngagpaiso iti krudo. Ibagbagak tumat ngamin. Kan maysa, saan mo akamkamatan ti oras mo? Adapay oras ti panaginanam. Wan nga rod. Angam numapadasam ako nakti makiayan ayat. Maawatan naktumat. Kasano ang makiayan ayatak? Kat awan mo't agar-aram kanyak. Imposible mo't Iti day ta kinapintas mo? Awan agar-aram kan ka? Awan, kunak lang arudan.
Madmadlaw ko ang manumutan nga aldaw ang masapsapa ka nga agawid. Diyak amo ka ni Maricho, nanang. Kanayon mo tan na busy. Dinan kayat nga itulod ko. Nagadumatan na rason na. Makaamuntulat ta kanon nga agawid. Tanda pa'y napatagapag nana. Ay, daytan ti kunkunak. Amangan no nauman iti relasyon nyo. Huh? Mabalin ka di mo ti kasta, nanang. Apay kumangay ang mauma. Katawan mo't mading aramit ko. Nauman nga itultulod mo akanayon. Siyempre, amangan no kayat na pa'y taglawar sakbay nga agawid. Kasta nga ta, nanang. Padasem asuruten no sa dino ti papanan na. Ang saan mo nga ibagbaga no mapan ka iti pagtrab-trabahuan na. Ha? Huwag nga agpaiso. Kastaman kit dit aramidak. Imbaglaki din. Tanasapa kami ita nagritira. Dandani akon iti building a pagtrab-trabahuan ni Maricho. Iparadak ti motor ko iti nalingad. Kat urayak aramuar ni Maricho. Surutak to apaman na makarwar. Dito yung ti pagparadaak. Medyo nalagod kat dito eh. Ni Maricho matdayjay. Kat adda kasasaw na lalaki. Dito yak lang lingad. Si putak ida. Ti lalaki. Anya ti kaya tasawon day toy. Dayjay dan. Naglugan tan iti taksi. Iti dayjay anay matangak. Imposible nga awan relasyon day iti dayjay lalaki. Makabulan lang nga saan kami ang nagkuykuyog. Ang adan kasukat ko. Saan ko idan nasurutan? Diyak ka ilalaan, tikas ka ni Maricho. Hello, Maricho. Oh, apay anak kaawag ka. Kaya't kula ang alawagan ti amin. Ay, nati kaya't masawan itilawagan. Naggapuak iti ayan ti building a pagtrab-trabawang. Nakitak ti lalaki a kakuyog mo a naglugan iti taksi. Asino dayjay? Di ka kuman aglibag. Kat ibagam ti pud mo. Pakawanin na ko, Herbert. Natin nagtirik na kini Jacob. Kabarbaro a katrabahuang. Iso itan kay ayatan. Agiyaman ak, taimbagam ti pudno. Saan gayam anapudno ti panagayat mo kanyak? Inayat ka, Maricho. Ngam kastoy lagayam ti isubad mo kanyak. Ala, husto deta na panagininom mo, pare. Nabartekan. Babae la deta problema. Nasakit tinakang ko, Pards. Inayat ko ni Maricho. Naglakalaan ti panang isukat na kanyak. Saan nga iso ti babae aparakan ka, Herbert? Gusto na ito apanaginom mo. Agawit tayo. Pagpapada tayo nga dapat trabaho tayo intong bigat. Muna kayo nga agawit. Agbati akpay dito eh. San mabalin nga ibati da kalatan, Pards? Nagkukuyog tayo nga may dito eh. Isong agkukuyog tayo nga rod nga agawid. Ay, saan mo kumamot adadaulan ti biyag mo? Gapo iti dayjay a babae? Awan plano kamang dadali ti biyag ko. Gapulang kan ko na. Asino kumamot nga dayjay a Maricho? Matlagayam. Ngam apay nga rod nga ibarbarta kam. Ala, agawid tayo kit din.
Hello. Mabalin ka ding ang sarita ta. Jack kayat ti masinga. Isu nga ibagamon. Noan niya ti ibagam. Mabalin ka ding ang sublita iti sigod. Si katipudno ngay ayatag. Nailuyos lang tirik na kini Jacob. Gaputa iso ti makitkita ka kanayon dito opisina. Tapno niya. Tapno pasakitam laang ni Jacob. Akas iti inaramid mo kanyak. Saan? Ngam saan gayam anapudno kanyak? At dagayam sa bali akayan ayat na. Isu nga agsubli ka ita kanyak. Naamiris ko si katipudno ngay ayat. Pasensyakan, Maricho. Ngam saanan ang mabalin nga agsubli ta iti sigod. Diyakon ipalubos, asaktan naktumanan. Bye. Agin inom ka manen, anak ko. Aging gakadi ita, saan mo pa'y analipatan ni Maricho? Diya ka mo, nanang. Apay ang nagrigat ko ang malipatan ni Maricho. Nga uray linukunak. Saan ka di akinunam nga agsubsublikan ka? Apay nga rod, asaan mo nga inawa? Tapnuan niya, nanang. Tapno'y kakmanan iti tiyan sana amang pasakit kanyak. Iti may kadwa daras. Nunaramid na ididamo, tinang pasakit kanyak. Sigurado, kabalan namanan nga ramidan. Apay nga rod, asaan mo pa'y laalipatan? Ikagkagumak nga rod, nanang. Ngam no apay ajak malipatan. Tapno makalipat ka. Padasem nga armen ni Clarice. Sanak pa nakasagana nga agayat manan, nanang. Jakmat kayat nga usaran laang ni Clarice. Tapno laang malipatak ni Maricho. Aging gaita, ni Maricho pay laang tilinaon ti pusok, Mr. Lonely. Ket jak maibaga, no kaano a malipatak. Tuy pagayam mo, Herbert. Agyaman pagayam Herbert, iti dayto apakasaritaam. Ket ti makunak, desisyon mo dayta. Isu arumbang nga rod atak deram. Ngam no para kanyak, husto ti inaramid mo. Ado di ti babae anapudno. Iwaras mo laeng ti panagkitam. Gan agpili ka, itinasayat a babae, aparaken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Herbert, manipod, syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez, sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.